Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ пухаҫҫӗ. Кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен 547 пин гектар ҫинчен тухӑҫ илмелле. Вулама, ҫырма хӑнӑхтараҫҫӗ, аслӑ ҫул ҫине тухма пӗлӳ параҫҫӗ. Паян вӗрентекенсен уявӗ. Кайӑк тӗрлеҫҫӗ, вут-ҫулӑм эрешлеҫҫӗ. Чӑваш Енре «Салтака сӑмса тутри парнеле» акци пырать. Шкулсене ҫӗнетеҫҫӗ, ҫулсем юсаҫҫӗ, ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне улӑштараҫҫӗ. Наци проекчӗсене хутшӑнса Чӑваш Енре чылай районпа хулара тӗплӗ юсав иртет. Объектсене ҫӗклекенсен хӑйсен тивӗҫӗсене туллин тата вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ятарлӑ штаб ларӑвӗнче каларӗ. Хула тавралӑхне хӑтлӑх кӗртесси проектпа кӑҫал халӑх пухӑнакан 30 вырӑна илемлетмелле. Хальлӗхе 17 объектра ӗҫсене туса пӗтернӗ. Ыттисене те кӑҫалах вӗҫлемеллине каларӗ Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов. Таса шыв проектпа вара ултӑ объект ҫӗкленет. Кунта йывӑрлӑхсем пур. Сӑмахран, Улатӑр районӗнчи Киря поселокӗнче шыва тимӗртен тасатмалли хатӗр вырнаҫтармалла. Водоканал пӗрлешӳ Гидропро предприятипе килӗшӗве пӑрахӑҫланӑ. Тепӗр пӗрлешӳпе килӗшӗве эрне каялла кӑна алӑ пуснӑ. Ҫавӑнпа оборудовани чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче кӑна ҫитет. Ӗҫсене ҫав уйӑх вӗҫӗнче кӑна йӗркелеҫҫӗ. Спорт пурнӑҫ йӗрки проектпа пилӗк объект хута каймалла. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Ишлей салинчи физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс уҫӑлнӑ. Ялсенче пурӑнакансене тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси те тимлӗхре. Кӑҫал виҫӗ фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Хыснаран уйӑрнӑ кашни тенкӗ объекта ҫитмелле. Ӑна вӑхӑтра хута яма пӗтӗм вӑя памалла, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Хӑвӑр ҫине илнӗ тивӗҫсене пахалӑхлӑ тумалла. Килӗшӳ йӗркине пӑхӑнмасан сире саккунпа айӑплама тӳр килет, терӗ республика ертӳҫи подрядчиксене асӑрхаттарса. 547 пин гектар. Кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ҫакӑн чухлӗ лаптӑкра тухӑҫ пухса илмелле. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку пӗрре тулли тӑваттӑ вуннӑмӗш процент ытларах. Паян ҫӗр ҫинче тӑрӑшакансен ӗҫ нумай. Хӑмла татмалла, силос хывмалла, пӗрчӗллӗ культурсене те пур ҫӗрте пуҫтарса илмен-ха. Вырма Чӑваш Енре вӗҫленсе пырать. Хуҫалӑхсенче 195 пин ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене тӗшӗленӗ. 991 пин тонна тӗш тырӑ пӳлмере е сутлӑха кайнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтарту 579 пин тоннӑпа танлашать. Тухӑҫ кӑҫал савӑнтарать. Халӗ гектартан 33 центнер тухса пырать. Ҫурла-авӑн уйӑхӗсенче гектартан 40 ытла центнер та илсе пынӑ. Патӑрьел тата Елчӗк районӗсенче 444 гектартан хуратул пухнӑ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ 16 центнер. Елчӗк районӗнче вара гектартан 20 центнер илеҫҫӗ. Етӗрне, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар, Вӑрнар районӗсенче хӑмла ҫитӗнтереҫҫӗ. Ӑна 96 гектар ҫинче татнӑ. Ку енпе ӗҫ пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать. Симӗс ылтӑн тухӑҫӗ вара савӑнтарать. Гектартан вӑтамран 17 центнер тухса пырать. Етӗрне районӗнче вӑтам тухӑҫ республикӑринчен 2 центнер ытларах. Ҫӗрулмие те вӑхӑтлӑ кӑлармалла. Хальлӗхе республикӑри хуҫалӑхсем 2570 гектар ҫинчен иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса кӗртнӗ. Пысӑк пай Патӑрьелсене лекет. Вӗсем 506 гектар кӑларнӑ. Элӗк тата Етӗрне районсенче ку ӗҫ чӑрмавлӑ иртет. Кирлин 5 процентне те пурнӑҫламан-ха. Ҫав вӑхӑтрах Канаш районӗнче ҫӗрулмие кӑларса пӗтернӗ. Паянхи куна республикипе 64 пин ытла тонна пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Тухӑҫ савӑнтарать. Пӗлтӗр гектартан 177 центнер тухнӑ пулсан кӑҫалхи вӑтам кӑтарту 247. Каҫал тӑрӑхӗнче вара гектартан 320 центнер илсе пыраҫҫӗ. Миҫе чӗлхе эсӗ пӗлен, ҫавӑн чухлӗ пурнӑҫ эсӗ пурӑнатӑн. Ку сӑмахсене вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте нимӗҫ философӗ Иоганн Гёте каланӑ. Чылай вӑхӑт иртрӗ пулин те каларӑш пӗлтерӗшӗ чакман. Пӗлӳ ҫурчӗсенче паян та нумай ют чӗлхе вӗрентеҫҫӗ: акӑлчанла, нимӗҫле, французла. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Алпиликкӗмӗш шкулта вара китайла та калаҫаҫҫӗ. 在学校很开心，因为今天是老师节。 Шкулта савӑнӑҫлӑ мӗншӗн тесен вӗрентекен кунӗ-ҫке. Китай чӗлхинчен шӑпах ҫапла куҫать ку предложени. Ачасен хут ҫинче ҫырнӑ иероглифсене усӑ курса тулли предложени тумалла. Игорь Гусев китай чӗлхине виҫҫӗмӗш ҫул вӗрентет. Ӑна вӑл Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗреннӗ. Аслӑ шкулта чухнех Игорь Китай ҫӗршывне кайса курнӑ. Шӑпах унта пулни пулӑшнӑ та ӑна китайла лайӑх калаҫма вӗренме. Сӑмахсенче сасӑна тӗрӗс лартасси те питӗ кӑсӑклӑ. Третий тон, как будто мы укачиваем ребенка. А-а-а. И четвертый – это вниз, как будто что-то уронили. А! Я произношу первое слово. Готовы? Го. Вӗрентекен пулас ӗмӗт Игорӗн ача чухнех ҫуралнӑ. Ӳнер шкулне ҫӳренӗ вӑхӑтра хӑйӗнчен кӗҫӗн ачасене вӑл ӳкерме вӗрентнӗ. Ҫакӑ тыткӑнланӑ ӑна ахӑртнех. Ҫамрӑк пулнӑран ачасемпе ӗҫлеме ансат та, ҫав вӑхӑтрах йывӑр та палӑртать вӗрентекен. Пӗр енчен вӑл вӗсемпе пӗр хум ҫинче, тепӗр енчен хӑш чухне алхаскаласа илесшӗн иккен. Игорь Сергеевич класс ертӳҫи те. Вӑл тӗрлӗ конкурса хутшӑнать. Ҫывӑх вӑхӑтра каччӑ Мускав хулине класс ертӳҫисен форумне кайма хатӗрленет. Раҫҫейӗн тӗп хулинче Игорь Гусев тепӗр 11 вӗрентекенпе пӗрле Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут «Кӗмӗл чун» форум иртрӗ. Республикӑра ырӑ ӗҫсем тӑвакансем нумай. Вӗсен йышӗнче аслӑ ӑрурисем те пур. Форумра шӑпах 2022-мӗш ҫулти чи лайӑх кӗмӗл волонтер конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал республикӑра пӗрремӗш хут чи лайӑх кӗмӗл волонтер кам пулнине палӑртрӗҫ. Ҫут ҫанталӑка упрассипе ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗнче Николай Кондратьев ҫӗнтерчӗ. Вӑл ҫамрӑксемпе пӗрле тавралӑха тирпейлеме хутшӑнать. 2009 ҫултан пуҫласа Николай Осипович 75 пин юман лартнӑ. Кӗмӗл волонтерсем темӗн те тума пӗлеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫсем тума вӗрентеҫҫӗ, сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ тата ытти те. Красноармейски районӗнчи Елизавета Соляренко та 2017-мӗш ҫултанпах ҫак ретре. Пӗрремӗш хут эп пулнӑ чемпионат мира по вольной борьбе среди женщин. Ҫавӑнта волонтером пулнӑ. Кайран унтан вара Спорт енӗпе волонтером пулнӑ. Йывӑҫсем лартассипе, ҫынсене пулӑшассипе. Халӗ эп ӗҫлетӗп Чебдоброра ҫынсене япаласем паратпӑр. Кӗмӗл чунлисен пӗр минут та ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Лидия Токмакова малтан сывлӑха ҫирӗплетессипе тимлекен клуба ҫӳренӗ. Халӗ вара ют чӗлхе вӗренет. Йӗри-тавра халь пурте питӗ нумай английский сӑмахсем. Магазина каян, чай ҫине те английский black унта мӗнле green. Ҫавна пӗлмелле вӗт-ха мӗнле чей илеп. Английскипе ҫырса хунӑ. Мана темле обидно пулса карӗ пек. Мӗншӗн я пӗлместпӗр эпир теп. Пӗлмелле вӗсене халь теп. Рекламӑсем те мӗн чухлӗ ҫырса хунӑ английский мӗне чӗлхепе. Вара тытӑнтӑмӑр ҫавна вӗренме тӑрӑшсах. Республикӑра паян тӑнлавсем шуралнӑ кӗмӗл чунлӑ волонтерсем ултҫӗрӗн. Вӗсем кирек хӑш самантра та кирек кама та пулӑшу пама тӑрӑшаҫҫӗ. Апла пулсан вӗсем пурте хисепе тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Кустӑрма ҫинчи музей Чӑваш Ене Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ килсе ҫитрӗ. Вӑл куракансене икӗ кун Ҫӗмӗрле хулинчи чукун ҫул вокзалӗнче йышӑнать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫпа паллаштаракан музее кӑҫал экспонатсемпе те пуянлатнӑ. Вӗсем ҫинчен тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа парать. Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ Чӑваш Ене пӗрремӗш хут килмест. Хальхинче кунта ҫӗнӗлӗхсем те кӗртнӗ. Сӑмахран, пӗрремӗш вакун Луганск тата Донецк халӑх республикисем ҫинчен. Кунта тӗрлӗ кӑсӑклӑ информаци пур, вӗсемпе кашниех паллашма пултарать. Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗн паха экспоначӗсен шутӗнче ҫӗнӗ куравӗнче Донбасс регионӗн историйӗпе, унӑн промышленноҫӗпе сайра хутра тӗл пулакан документсем урлӑ паллашма пулать. Вӗсене Донецк тата Луганск Халӑх Республикисенчи краеведени музейӗсенчен илсе килнӗ. Курава Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче пурӑннӑ Лидия Чухрай машинист аудиогид ирттерет. Мирлӗ пурнӑҫран пуҫласа паянхи кун таран туйӑмлӑн та ӗненмелле каласа парать вӑл. Халь те ман тӑрӑх сивӗ чупать тенӗ пек. Питӗ тӗлӗнмелле. Куна, наверное, курса пӗтернӗ хыҫҫӑн тата кайран та питӗ нумай ҫын пек шухӑшласа илмелле. Пирӗн пӗчӗк хулана ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ курав килни Ҫӗнтерӳ поезчӗ ман шутпа питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пек туйӑнать. Видеопроекторсемпе мультимеди экранӗсем, хӑйне евӗрлӗ ҫутӑсемпе сасӑсем, ятарласа хатӗрленӗ сӑнарсем чӑнлӑха манса иртнӗ вӑхӑта таврӑнма май параҫҫӗ. Ҫак поездра интереслӗ экспонатсем вӗсем патриотлӑх туйӑмне ӳстереҫҫӗ. Кӑҫал хушнӑ вакуна 18 ҫултан аслӑраххисен ҫеҫ кӗрсе курма ирӗк пур. Ку Донбасс ҫӗрӗ ҫинче 2014-мӗш ҫултанпа пулса иртекен националистсен хаяр ӗҫӗ-хӗлне кӑтартнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ Ҫӗмӗрле хулинче 2 кун пулать. Вӑл юпа уйӑхӗн 6-мӗшӗнче 16 сехет те 20 минутчен куракансене йышӑнать. Музее ҫитсе курас кӑмӑллисен маларах «Поезд Победы пӑнчӑ РФ» сайтра регистраци тухмалла. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Пӗрле фондри укҫа хушӑнсах пырать. Пухнӑ нухрата тулли мар мобилизаци пырса тивнӗ арҫынсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, ҫар операцийӗнче кирлӗ япаласемпе тивӗҫтерме яраҫҫӗ. Чӑваш Енре 128 халӑх ҫынни пурӑнать. Вӗсен республикӑра культура автономийӗсем те пур. Азербайджансен наципе культура пӗрлешӗвӗ пуринчен малтан Пӗрле фонда 81 пин тенкӗ куҫарчӗ. Чӑваш Енре салтака сӑмса тутри парнеле акци пырать. Кӑмӑл тӑвакансем пурте унта хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сӑмса тутрисене мӗнле эрешлеҫҫӗ-ха? Парне хатӗрленӗ чухне мӗн шута илмелле? Ҫаксене Алина Сусметова Чӑваш тӗррин музейне ҫитсе уҫӑмлатрӗ. Акци пирки юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗлтерчӗҫ. Вӑхӑт нумай та иртмен, ӗҫсем килме пуҫланӑ та. Паянхи куна 500 ытла салтак тутри пире килсе пачӗҫ. Ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ шкулсенчен, культура керменӗсенчен. Районсем пирки калас пулсан, чи ҫакӑн пек кӑсӑкланса питӗ хастар ӗҫлекенсем Патӑрьелсем пулчӗҫ. Вӗсем тӳрех питӗ нумай тутӑрӗсем килсе пачӗҫ. Ырӑ ӗҫе хутшӑнса сӑмса тутри тӗрлекенсене Чӑваш тӗррин музейӗн ӗҫченӗсем тӑватӑ символпа усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Ку паллӑсене ӗлӗкхи арҫын кӗписенче курма пулать. Вӗсем пурте вӑйлӑ, хӳтлӗх символсем шутланаҫҫӗ. Паллӑсем ҫак ҫынна сӑмса тутрине юнашар йӑтса ҫӳрекене хӳтӗлеме пултараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри вӑл кайӑк палли. Кайӑк палли ӗнтӗ вӑл пире ҫул тӳпере сыхласа тӑраканскер. Ҫак паянхи куна илсен ку питӗ вырӑнлӑ пулмалла. Тепӗр паллӑ вӑл вут палли. Вут паллине нумай чухне арҫынсен шупӑрӗсем ҫинче усӑ кураҫҫӗ. Шупӑр тӑхӑнакан арҫынсем вӗсем ахаль ҫынсем пулман. Вӗсем е туй пуҫӗсем пулнӑ, е чӳк тӑвакан пуҫсем, чӳк пуҫӗсем, мӑчаварсем пулнӑ. Ку вӑл ҫак арҫын питӗ хӑватлӑ пулнине пӗлтерет, вӑйлӑ пулнине пӗлтерет. Вут палли вӑл пурнӑҫ палли. Пехил паллине те кӗртнӗ музей ӗҫченӗсем. Пысӑк ӗҫсем умӗн яланах пил панӑ. Ӗлӗк-авалтан салтака каякана та каялла ырӑ-сывӑ таврӑнма пехилленӗ. Паллах, ама йывӑҫҫине те эрешлеме пулать. Вӑл – пурнӑҫ. Ун ҫине пӑхсан хамӑр несӗлсене мала кӑларатпӑр. Кунта иртни, хальхи тата малашлӑх куҫ умне тухать. Тӗрӗспе каласан, мӗн тӗрлес тен, ҫавна та хуть темӗн те тӗрлеме пулать. Мӗншӗн тесен алӑпа тӗрленӗ япала вӑл тӗрленӗ чухне хӗрарӑм, хӗрача ку кам валли тӗрленине шутлать, ҫапла вӗт, мӗн валли тӗрленине шутлать. Тӗрленӗ чухне вӑл ырӑ шухӑшсемпе тӗрлет ҫак япалана. Ҫавӑнпа та хуть темӗн тӗрлесен те ку салтаксен аллине лекекен тутӑрсем вӗсем вӗсемшӗн управ пулаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ салтаксем валли тутӑрсем тӗрлеме сӗнсен республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем хаваспах килӗшнӗ. Алла йӗппе ҫип тытасси вӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Чӑваш хӗрарӑмӗ мӗн авалтан тӗрлеме юратнипе палӑрать. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева каланӑ тӑрӑх, пур районта та акци пирки хыпара хапӑлласах йышӑннӑ. Кукамӑшӗ, асламӑшӗ, амӑшӗ, мӑшӑрӗ, аппӑшӗ, йӑмӑкӗ, инкӗшӗ, савнийӗ. Салтак атти тӑхӑнакансем валли тутӑр тӗрлекенсен йышӗнче такам та пулма пултарать. Ҫӗршыва сыхлакансем парнене алла илсен ӑшӑлӑха, чуна парса ӗҫленине туйччӑр. Ҫак тӗллевпе акцие пуҫарнине калать те Наталья Алексеевна. Юратса чунтан тӗрленӗ ӗҫсене вара кӗҫех ҫӗршыва хӳтӗлеме каякансем патне ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Юрий Марков. Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова салтака сӑмса тутри парнеле акци пирки тӗплӗнрех эрне кӑларӑмра каласа парӗ. Ҫулсерен республикӑра пурӑнакан хӗрарӑмсем пленэра пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл вунтӑваттӑмӗш хут иртет. Ҫутҫанталӑкӑн черчен пайӗ хатӗрленӗ ӗҫсемпе Чӑваш наци вулавӑшӗн Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче уҫӑлнӑ куравра паллашма май пур. Ем-ешӗл уҫланкӑ, каш кашлакан вӑрман, тӑри сассипе илемленнӗ янкӑр тӳпе. Тӑван тӑрӑхри илеме курса, кӑмӑлтан киленсе, ӳнерҫӗ куҫӗпе алла киҫтӗк илсе хӗрарӑмсем ҫак пуянлӑха хӑйсен ӗҫӗсенче калӑплама тӑрӑшнӑ. Пӗрре курсах куракан та ҫак асамлӑ илем тӗнчине путать. Мария Алексеевӑшӑн ку чун апачӗ евӗрех. Выставка маншӑн вӑл чӗре эмелӗ, тӗрӗссипе каласан. Кашни выставкӑн хӑйӗн уйрӑмлӑхӗ. Уйрӑмах эп ҫав тавракурӑма ӳкернисене. Паллӑ ҫынсене ӳкернӗ портречӗсене ҫав тери юратап. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫинчен нумайрах пӗлме тӑрӑшап. Ҫавӑн пек чирӗксем вот ӳкереҫҫӗ. Эпӗ вӗсене кайса курма тӑрӑшап. Мӗншӗн тесен кашни ҫавӑн пек ӳкерчӗк хӑйне май мана чӗре апачӗ парать. Хӗрарӑм куҫӗпе сӑнарланнӑ тӗнче илемӗпе арҫынсем те киленме пултараҫҫӗ. Светлана Кокель кӑҫалхи пленэр Ясна этнокомплексра иртнӗ май чӑваш тумне тӑхӑнса ытти ӳнерҫӗ валли тӗп сӑнар пулса тӑнӑ. Маншӑн ку питӗ кӑсӑклӑ пулӑм тет вӑл. Пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ нумай ялсем, пурте пӗлеҫҫӗ. Вӑрмансем, хирсем ҫав тери илемлӗ. Эпир пленэрта хамӑр республикӑри илемлӗ вырӑнсемпе савӑнатпӑр, ӳкеретпӗр. Унсӑр пуҫне питӗ илемлӗ пирӗн ҫынсем. Чӑваш тумӗ ҫав тери илемлӗ. Ҫавӑнпа та эпир натюрмортпа пейзажсӑр пуҫне тата портретсем ӳкеретпӗр. Хӑш-пӗр чухне ветерансене ӳкеретпӗр. Пленэр ҫав тери лайӑх япала. Пленэра 17 ҫын кӑҫал хутшӑннӑ ҫулсерен вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Наталья Володина ятарласа ӳнерҫӗне вӗренмен пулсан та алла киҫтӗк тытсан чарӑнаймастӑп тет. Чун киленӗҫӗ пурнӑҫа юратма, малашнехи тӗллевсене пурнӑҫлама хавхалантарнине палӑртать вӑл. Ҫулсерен иртекен пленэр пухмачӗнче 500 ытла ӗҫ упранать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.